Brada nanga sisa, wan lespeki odi baka. Mi breiti taki mi kan de dineti baka fu presteri unu na nyunsu ini wi switi Sranantongo baka gi unu. Un sabi taki dri leisi ini wan wiki STVS e presteri na nyunsu disi ini wi eigi Sranantongo. We brada nanga sisa, un sabi taki wi presidenti fu kondre de nownow de na Verenigde Naties, New York so bun, want un sabi taki ala yari wan konmakandra e feni presi pe ala den edeman fu den kondre e kon na wan, èn dan den taki fu difrenti sani san e pasa ini grontapu. Èn na so wi presidenti doro ensrefi tu na New York fu Verenigde Naties fu kan teki prati na den konmakandra disi. We tide a ben de so taki wan konmakandra ben de pe wi presidenti ben tyari kon na fesi na pisi tori san e pasa ini a kondre Haiti. Un sabi taki nownow de a no de so moi ini a kondre Haiti, den dyugudyugu sani san e pasa, èn wi presidenti ben feni en fanowdu fu tyari wan mofo fu na pisi disi, taki a ben sa wani taki ala den kondre san de fu den kan langa wan anu gi a kondre disi Haiti. Un sabi taki na crisis de, èn wi presidenti ben tyari en kon taki we Sranan, fu den srefi Sranan de so fara fu seti wan langa anu gi na kondre Haiti. Un sabi taki na VN seti wan crisisteam den kari en, dati wani taki wantu ministri of wantu edeman fu kondre de na wan fu kan poti ede kon na wan fu luku taki fa un kan du nanga na pisi fu san e pasa ini Haiti. A de so taki ministri Krishna Mathura na a ministri fu na ministeria fu srudati tori, defensi so bun. Èn ministri Krishna Mathura ben tyari kon na fesi taki fu en sei en ben wroko tranga na a pisi tori taki fu luku fa Sranan kan lever wan bijdrage fu kan doro na Haiti fu langa wan anu. Èn dati meki a ben de so taki wan sortu training den kari en ben de fu luku sortu srudati nanga sortu skowtuman kan doro na a sei fu Haiti fu kan langa wan anu. Èn dan so a selectie disi meki den kari en kon, dati wani taki den luku kon, den wegi en go, den luku sortu srudati nanga sortu skowtu abi na krakti fu kan doro na Haiti fu go langa wan anu. Èn na so a de taki 25 srudati nanga 25 skowtu brada sa doro na Haiti fu kan langa wan anu, dati wani taki na 50 sma moksi srudati nanga skowtuman o doro na Haiti. O ten di o gwe, dati a datum, a dei no taki ete na fesi, ma san e pasa now taki a de so taki den kisi na training, den kisi na skoro, den kisi na leri fa fu du nanga na pisi disi èn san den mus du na a sei disi. Èn disi wi presidenti ben gi ini na konmakandra na Verenigde Natie. Moro fara wi presidenti ben aksi nanga ala lespeki taki na moni tori, financiële middelen den kari en, ma a ben feni en fanowdu taki, want ala sani san yu e du moni mus de, èn fu du a pisi disi moni de fanowdu fu kan luku na pisi disi, bika a pisi tori disi mus fu de fu kan sabi taki sani kan go moro bun ini heri grontapu, ma spesrutu a pisi disi fu Haiti. Wan okasi de gi stuka sma san e stuka skoro, san hoger kader den kari en, dati wani taki den sma san de tapu universiteit nanga moro hei, den sma san wani stuka go moro fara, dan a de fanowdu taki fu langa wan anu gi den stuka sma disi, man nanga uma. Èn a fasi disi fa yu kan langa wan anu na sonten so, un sabi taki stuka moni de fanowdu, bika yu mus pai omeni sani. Èn dati meki na okasi disi de taki den stuka sma disi kan leni wan moni na a Nationale Ontwikkelingsbank. Èn dati misi Rinya Abdul Rahman, en na fu na afdeling san den kari Human Capital Credits. A misi disi taki we a afdeling disi san abi na nen fu Fonds Studiefinanciering Suriname e langa wan anu disi e yepi den stukasma na hei skoro fu kan go moro fara, bika un sabi taki disi na a denki fu granlanti, tak' un mus luku den sma disi fu stuka go moro fara, bika efu yu no langa wan anu disi, dan Sranankondre no abi den hei skoro sma disi. Èn dati na wan denki fu granlanti. San o pasa taki den sma san e teki na lening disi, den o leni a moni disi, dan den o pai wan rente fu 4 prosenti. San ede a de 4 prosenti na misi disi tyari kon na fesi, bika den wroko nanga stukasma, èn den stukasma disi no abi a moni so furufuru te den pai en baka, meki den hori na rente tapu 4 prosenti, bika na stukasma abi en fanowdu. We a de so taki wan breiti de na a sei fu den stukasma, dati den kan meki kontakti nanga na afdeling Fonds Studiefinanciering fu na Nationale Ontwikkelingsbank. Na woordvoerder sobu na takiman fu na aksygrupu fu Albina, un ben sabi na Johari Yotrusu, na problema san ben de ini a kontren fu na distrikti Marwina, ma spesrutu na a sei fu Albina, pe den sma fu na kontren Albina no ben de agri nanga na fasi fa sani e waka ini a kontren fu Albina. Èn so altijd, of ala leisi a de so taki te wan aksi de, dan na wan grupu sma san e protesteri, èn dan yu abi wan fesiman. We na fesiman fu na aksygrupu disi na masra Arnold Bukuru, moro furu sma sabi en leki Kadensi, èn en ben tyari kon na fesi taki den o tapu nanga na pistori disi. Un ben sabi taki den ben barricaderi a pasi, bika den no ben de agri nanga san fa fasi e waka. San ede den o tapu nanga na barricade disi, den no o tapu den pasi moro, bika presidenti fu kondre ben seti wan grupu san mus taki nanga na aksygrupu disi fu luku taki fa a langa anu fu a sei fu granlanti kan de, bika yepi de fanowdu. Èn masra Kadensi tyari kon na fesi taki efu a de so taki trutru den e si taki wan langa anu wan de, dan yu no mus go doro nanga na dyugudyugu disi. Dan a taki nownow de na taki e taki fa fu go moro fara. We a de so taki Marcella Saling, en na sosrefi memre fu na aksygrupu, ben tyari kon na fesi na problema disi san de a no soso fu faya tori, kwetikweti, want un ben sabi taki a kragi ben de taki ala leisi a faya e koti na sei fu Albina. Èn den ben kragi furufuru fu na pisi disi, skorosma de, wrokosma de, èn ala yuru fu dei, manten, bakana nanga neti, dan a faya e tapu. Ma misi Marcella Saling, memre fu na aksygrupu, ben tyari kon na fesi taki a no soso na pisi dati. Sosrefi a de so taki watra no e kmopo fu na kraan, dati wani taki SWM abi wan problema na sei fu Albina, bika watra no de. Èn moro fara na a Dyuma proyekti ini a kontren fu Albina, dan wan proyekti san abi a nen a Dyuma proyekti, we drape ini a proyekti dati, ala den pasi san de ini a proyekti, we te den alen e fadon, te bigi alen e fadon, yu no man rei ini den pasi dati. Dus a no soso fu a faya, ma sosrefi a watra problema nanga den pasi, spesrutu fu na a Dyuma proyekti no de so bun. Ma un sabi fa sani de, trawan e kragi, ma toku trawan e denki pikin moro tra fasi. Èn so Norine Benka, en na wan sma san e tan ini a kontren fu Mungo sei. Un sabi Marwina abi Mungo nanga Albina, ma sei fu Mungo sei, dan a misi disi ben tyari kon na fesi taki, a no sa taki taki a no de so, a sabi taki furufuru sani mus kenki na a sei fu na distrikti Marwina, ma en e taki, e si taki toku granlanti e meki wan muiti, e si taki wan pisi go na fesi de, bika a no tumsi langa den kisi wan moi RGD poli, èn a breiti nanga na pisi disi, na wan moderne poli a taki, ma a taki te yu e luku finifini, ala sani no man kisi ini wan dei. ala sani no man go esi-esi. Yu abi fu wakti, èn yu si taki granlanti e meki wan muiti, èn na a pasensi mus de na den sma taki te yu e si taki sani e du, dan yu mus abi a pasensi taki ala sani no, a no man go ini wan leisi. Na so na misi disi tyari kon na fesi. Moro fara, brada nanga sisa, leki Kriboi Nyunsu, dan un sabi taki gebarentaal, un sabi taki den sma san abi den uma nanga man san dofu, den taki den abi wan beperking, dati wani taki den sma disi den no man yere bun. Èn dati meki un abi na gebarentaal, dan un sabi taki dati e yepi den sma san e yere so bun, un e taki den dofu sma. Èn so un e si ini a kondre, ini Sranan, un e si taki sma e bigin gwenti na pisi disi fu na gebarentaal, dati te wan organisatie de, te taki de, te den programa de tapu telefisi, ala den sortu tori dati, den poti wan sma na sei san kan du a gebarentaal disi, spesrutu gi den dofu sma. We a de so taki na gebarentaal den sma e teki gwenti. Èn dati meki misi Rosita Etnel ensrefi na wan doventolk den e kari en, dati wani taki ensrefi e du a gebarentaal gi den dofu sma. Èn en na fu na Stichting Surinaamse Dovenbelangen. Èn efu un no ben sabi, tide na Internationale Dovendag. Èn dati a misi disi tu e tyari moro fara kon na fesi taki te un luku fini, dan un mus teki moro furu sma san kan teki na skoro na leri fu tron doventolk. Bika efu a sani disi wan gwenti e de kaba, moro furu sma de san e gebroiki den sortu sma disi èn den tolk disi gi den dofu sma, ma furu fu den tolk no de, meki a de so taki wan opleiding, wan skoro mus de gi spesrutu sma san wani du, san wani tron doventolk. Te yu e luku fini a misi disi taki den wrokopresi, ala wrokopresi san abi dofu sma, wan tolk mus fu de. Alleen fu yepi a sma disi na den wrokopresi, na den skoro, na sosrefi na ala tra presi pe un sabi taki dofu sma de, dan wan langa anu mus de, wan yepi mus de gi den sma disi. Ministri Steven McKendro, en na fu na ministeria fu wroko afersi nanga yonguwan tori, fu na pisi disi a ben tyari kon na fesi taki toku a e si taki den wrokosma, den wrokobasi e teki wantu dofusma na den wroko, ma a no de so furu. A taki ma toch wan bigin e meki, meki en prakseri taki ala sma san abi wan wrokopresi mus abi wan tolk, of den sma srefi dati mus teki na leri fu den srefi kan du a pisi wroko disi fu man taki nanga den dofusma. Ma disi na wan prenspari sani san e pasa, èn ini a ten disi wi e si taki sma e bigin si a sani disi wan bun fasi, wan bun go na fesi, bika wi ala na libisma, wi ala sma na Sranan sma, èn efu un man yepi unsrefi, sosrefi den sma san abi na beperking den taki, den sma san dofu pikinso, wan langa anu mus de gi den, meki a de fanowdu taki furufuru fu den tolk disi mus de, fu man abi, yu man taki bun nanga den sma disi, want a no kan de so taki wan sma sa dofu de na wan wrokopresi, dan yu no man taki nanga sma bika yu no sabi na taki dati. We, misi Rosita Etnel tyari kon na fesi, a ben sa breiti efu furu sma ben kan doro fu aksi fu kan teki na leri disi fu tron wan doventolk. Brada nanga sisa, nanga disi un doro na kaba fu nyunsu ini wi lespeki tongo Sranan. Mi e taki un tangi, omdat un ben wani arki èn un ben wani luku. Mi sa taki wan switi neti go moro fara, èn te dri dei wroko baka nanga nyunsu ini wi lespeki tongo Sranan. Un tan bun.